Digiri faiya, añára azad faiya, añára Mogor foti no táileo farir, Bormar foti no táileo farir. Moge háñsutte, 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 háñsutte dec banai félaibo, dec bañdí félaibo, dec banai félaibo, bekkín gorí félaibo, lekin añára gungi fam. Honnot añárar báindor kurbani loi Rohingya koum gungi fam. Rohingya koum gungi fam, dec banai félaito saile Moge kucíc goribo. Lekin zará dec buli hoi kobul goribo, héçe añára. Yían mazé añára tákiyum, ítara zaibo, bari háibo, noóibo, aizaibo. Fóti zodi añára kiccú kucíc gorí fari de óile, añárattu kiccú héçam asé de óile, pawar asé de óile, añára fóti fóti añárar dec añára banaiyum de hoiyóre añára kiccú tamanna gorí farir, añára uitará pawar añáráre duniyai levelot mazé añára ziyán digiri faiya asé, añára dec banaiya, añára dec faiya. Yían añára ziyán digiri faiya asé, yían añárattu duniyai levelor yían estemal goittó zuite óibo. Añárattu kiccú pawar banaiya asé de óile. Pawar yían hontará loito nodibo. Pawar yían hontará loito nodibo. Zará Mogor saidot, Bormar saidor mazé ham gorér, hítara tuáñrare azadi loito nodibo. Tuáñra iín mukammal buzí raikkó, hoyat motor honó biccér nái. Mukammal hotá iín loi raikkó. Mogor saidot, Bormar saidot zará ham gorér, ítara tuáñrare azadi yían loito nodibo, tuáñrar dec ekkán bonibo de yían boito nodibo. Kiyá? Hítarare afinor gula hábai félaiye. Añárar eçe gorure afin hába en hoó. Gorure afin hábaile goru ibá ar nolore. Goru ibá gorfak didi, gorfak didi táibo de, honikore noiyó maribo, lati maille ódor boi táibo, ítarare afin hábaiye. Ítarar demakor mazé han fuccani bori diye, zebor mazé thiañ bori diye. Zikka ikka zaibolla ítarar pelinor tiket asé ítarar foti. Ze mone hoó en goribolla ítarar tu huriya, ítarare di raikké. Illa tuáñra doro óile cis yíanoré sómali faro de. Tuáñra doro hondilla, añára hítarar foti, zará hoór hítarar foti añára nái, añára dec azad tuaidde, yían yalota tuáñrattu hoó foribo, honó hotár matá loiyóre. Añára dec azad saidde. Moge añáráre háitte maijjé, Bormaye Mogor átot loiyé, Moge Bormar átot loiyé, añáráre háitte, añáráre maijjé. Sóbut ókkol dola goró, íin ókkol duniyare pec goró. Tóile añára Bormar foti no táileó fariyum, Mogor foti no táileó fariyum, ki añárar mamala yían soledde. Duniyabi kanunor mazé añáralla ekkán dec boinna. Beggúne yían saádde añáralla ekkán dec boinna. Ítara 70 bosór no odda gone añárare, tóile ítara añárar ya gunile maincé dec soladde, ítara goru no sorar, manúic soradde. Añárar gine de goru soraiyóre eçe giyé de. Rohingya hone ki hoi faribo né goru no sorai, íte no soraile, ítar baf óile soraiyé, ítar dadaye soraiyé, cóur udda soraiyé de bout ki. Dekí no? Añárar gine yían keéngorí dec goríbo ítara ín hoi no fare. Cóur sorinne, goru sorinne. Kintu duniyai soradde íte hoi fare, añára dec faiyum de yían. Tóile añárar maincóre estemal gorér hone, dhoóñr dhoóñr komiunitir ókkolor bútore hodún foñsa asé. Rait, 45 rait hoddé íba thiañ hamoinna, foñsa fat. Íbaye, íbare Moge dóijje. Moge zi diye, ma diye, boin diye, beggún diye. Untí Bormaye yó dóijje. Koum íba de átottú zaiboi, zaiboi de zaiboi, zaga udda zaiboi, tui ítarare botka. Botkaite hoiye mottor, uitarare dóijje, hontarare. Rohingya koumor hodún oinno koum agito gile hédun elóm félai diye de, hédun elóm foijje ítarare dóijje. Ítarare han fuccani diye, zefo bori diye. Tui zikka mone hoikka gor, tor koumore rok sing gor. Dec kiccú óibar asé. Mumikka lain asé kiccú gor. Íte de untí thiañ háiye, hone háiye de, 45 rait holaiyé. Tóile añárattí uitarattú ebbar goli giyói diba ar no neler uá. Ar híte 45 rait hole zaga zaga uitarattú Bormattú thiañ loile, Mogottú thiañ loile zaga zaga ítara sistem banaró dode. Ítara ekka dhakiyan, ítara ekka gaid gor, ítara ekka kessú de, ítara en de, tore in diyum, ítara ekka, ítara tiní zonore dhak, ítara dui zonore dhak. Ítara ARC olare dhak, ARU olare dhak, ítara ekka in gor. Lekin híte untí dhañr olor. Kiyá hoi faro ni? Dec ekkán siri zon goi, Ekkán dec boni zongói, ze koumoré añára zindi bosór gulam banai raikki, koum íbattí.